أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعث رحمة للعالمين، خاتم النبيين وإمام المرسلين، محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tiganden dangiyen palle, a do maxa salli annabi ɲimmen kamma, Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, a do ɲaxalindi o na ɲille katta xay xadi, o ga kitabe soni gankaxundini, kitabe kebe a toxongeni Thalathatul Usuli wa Adillatiha. Lenki o taxinga daggomo dangay juman ko taɲaya, sinen xasu fillandi, lenki geni a bete 20 ndo segundi ɲaya, sine 2025 a do sine karagandi 2025. A na da gomo dangaya sinen xasu kabundi. A na gomo sinen xasu kabundi, lenki geni, sinen xasu segundu, lenki geni a bita 20 ndo kabundi ɲaya, sina 2024 a do sina tummundi faren nangiri Makka a na li Medina. Tayib. Katto dambu caro darsundi, o yitini, xumbene Allah gana dunge, i ti xason ŋori Arabie Saoudi, a wurenni, inshallah, sume ɲani. O ku sumini, iyo, o yalla ɲagana Allah ganna waga xallen koyoy xadi, inshallah. A gana koyoya, a no demo ga sumino yinkinin cahantongen. Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana Allah ganna be ci koraga noxondi. Ken dangi yan palle, on ta tirindinde jabini ma sun xason gandangi. Lakin ni ke tirindindo gedi terinka a jongini do sun xason ɲa batte. Tirindinde jabinde kota fe, xa wajibi o na rondi a noxo. Nanti sere be an ga na sumi, an ga tampini dullen do daxunŋa, sora yogoy Qur'ane, an ga na ɲi jilegere be minni. An ga tu nan tan taxa minni, an ga jilegere be minni, an na sora ke xara tani sikki, an na ji ke mini daxu do daxun taxan ke lagara kiye ke muma. Tonŋu fe de, axil karimu. Tonŋu fe. Nga kebe ko ŋanda. Qur'ane yan xalla fare ɲa kamma sallallahu alayhi wa sallama. Gundontu Qur'ane sere ga to an ga xoto farenŋa. Sora ke xaytuba ayani Suratul Kawthara. إنا أعطيناك الكوثر. O ku Alla, o kinindanŋa Kawthara xarenŋa. فصل لربك وانحر. Salli an kamanda an nan burandi. إن شانئك هو الأبتر. An xonnen palle ya kutuntenni. Sora ke fesere ɲa fay. Tangana xara tani sikki daxun tallagana sun xason kiye. Tonŋu fe de. Lesilinta danŋa axil karimu. A ga de kebe ko sefe ke sahante fe koy. Sefe ke fina bid'a ɲani awwalan fillandi be gini tonŋu fe. Ke sefe dalla o kugeri mugu, a dalla gello ga xarallen maxundi. O ga na ɲi telle xarallen cuwa kota be nangiri Wawunde nanto i kerene katta Murtani wo xo getele suwa sunxaso. Ŋana ɲimminne ɲi ke xaranga tani sike, me ŋana ri nco me ke su kawana anti noxo daxu mpay gar. Tongu fe de. Tongu fe. Maxandu tampindi. An gana fayindi, an de bida deberi. A walle sili xantada. Mbe ga ko ŋanda ndi ye seyya. A dalla digan xase ɲani ke. Maxa sima digan kurumba ɲande. Digan xase ɲani ke a dalla. Digame ke na deberi a do lenki na xanga gelle an 98 tampille do fo sine yirgi. A dalla de. A 1998. O gana ɲi kerene na ngiri wawunde woxe katta, a toxon xadi debi lemme ke be wawundan konda ga wuɲini katte mo ga tele suwano bala hay. Nta maɲa mulin xaram moxo toxon ko koy. Ah, ketanke. Almuhim. Nan kere nan daga suwano ŋa. Sun xasondi o gana ɲi telle, nke ɲi ke xaranga, andi ke wori de, ŋa ɲi telle debe ke dimmambe, ndo sere yugo an daga dome, debe ke. A kaman modin talibe ɲa yandi ke kini. A yandi ke digame kini. An digame ke famu, idan lesilin tada. Tay. O dan daga modanga jofene, أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد. لا نبي مرسل ولا ملك مقرب ولا غيرهما. Alla ntu dungene na fo beti, na fo ke fey i beti yen noxonŋa. Annabi ɲimme fe, annabi ɲimme be gene xayfare ɲa. Malaikan ne fe, malaikan ne be tintengene Alla. Alla ntu mulla na kenki fiya, o tanda betiyen noxo. O de betiyen ko ŋanda, taxa danginte ke betiyen geni kebe. Betiyen peti salle do sume do jakka do hiju bane, o di jati anda. I famu siri, ikhwani fillah. Filli kappen ni foya. A ga na ro gollen noxon da na golle ke bonondiniya. Xo. Soben ga na do salliji gumen maxa ga salliji mbonondini moxo be. An ga na salliji rigi an pankan jambe. Salliji mbono walla mo bono? A bono. A bono lew. Est-ce que an ga na salli te ken callijiya? Salle yanday ba? Sallen tanda. Idan filli kappen ga na ro gollen noxo. A na gollen bonondini ya xo fankan jambe yen ga na ro salliji ŋa ga bonondini moxo be. A labe walla ma labe? Ke. Idan komen na ken golle tu. Golle be n ga na deberi, n ga di sallu be salli, n ga di sumu be sumi, n ga di jakka be jakka, n ga di hiju be hiji, n ga di sumpu solle be deberi, a ga su bonondini na guru ja, an duronga jofena Alla, il faut na ken golle an na tuwa gollin qabila be geni. Ma kiya fe. Kemenen tu Qur'ane noxondi farenda sallallahu alayhi wa sallama. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Alla ti, wallahi, haqiqa a batu. O ku Alla o xayindi kattan ken Muhammadu ya. A do yemmu beni ga dangi an kaani. O xayindi katti. O ro tonŋu ɲa xay katti de. O di ke Alla bana ganka gu ɲa xay katti. Muhammad an dan xay fara xusu. Muhammad an dan xanuye su gi maxa yi. Muhammad an doro, an dan dorontaxu su gi maxa yi. Nge dan xanu, nge dan doro, nge dan a toxon xadi an poso ummetencu. An ga na fillandinke finke Alla nan gollencu wa bonondi. Alla da ken ko ko danga? A? Fare, sallallahu alayhi wa sallam. A ti ken pariya danga, وإنك لعلى خلق عظيم. A di ken pariya jakki. ما زاغ البصر وما طغى. A ti fare ke da, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. A yille xadi na jakki, na haqqilen jakki, na tuwaxun jakki. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. A ra mu manci kof manten jakki, xa ti ken ɲa da. An ga na fillandinke fi ke Alla su, Muhammad an ga di fo su de beren ni bonondini. Idan an xawa an na filli kappen danger ntu. Ma ke ya fe. An xawa an na a danger ntu, an na bonentu. An na xuturantu. ولله المثل الأعلى. Misalen pukallan ken ni Alla danŋa, sere su go noxondi. An tu mulla sere nan kafanŋa foya an baane xalle, an baane xalle, ngeni makiya fe. Makiya fe. An baane an dan kantaga, an baane an daga jinkille Europe ya. Maroc i dan dampu siri. Gella gana ɲa, an ga buguti Laayunin kille ɲa yi ma Daxalan kille ɲa ya, walla an ga buguti, mungu do, kille sikkandin toxondi, an ga dangi ti kuɲa ya, manga di sancanŋe ɲa kutu, walla kundi me, i dan xata an ŋuru, an cege, an jogi, ila axirihi. An lo Espagne noxo. An goliɲa, an de kasire taga debe ke yere. Ka ke i na ti an baane fofe an do Demba fo. Samba an baane fofe ke, ka ke de. An do Demba ya foni. Ay gaman. A? Anti gemmaŋa. Man na ga anti gemmaŋa gan torono. Pourquoi? A? Parce que an baane yan tampe, an baane yan da golle ke deberi, an baane yan da xalisi maga Demba nta xala. I nda ti Demba kapan ke ŋa, an ŋa dungene ba? Anti gemmaŋa, anti dunge. Na misali fillandi kinanŋa, an ɲaxe. A? Huseynu Kulubali, ba Huseynu Konnate. An baane yaxare be, an ga daga jinkilla, an di muru, an di yaxare ke raga, an da tammallaga. An di legindi nari ti an kompe. An ga mulla an do yigo tanan kef ken. A? No. I ga na ti Huseynu keni an ɲaxe n xana ɲa yi. An ga ma koro ken kama ŋa na ngiri quatrième étage ɲa kammu ŋa na, a nan xonu xannun nan xose. I nda ti ken kara, an ŋa sono walla an sono? An sono. Idan, parce que manne ni an baane xalle, an tumul sere nan kafanŋa, ken ŋa. Alla xa ntu dungene ken ŋa yi, Alla. Anta dungene ken ɲa. إن الله، ya toxon xadi, إن الله أغنى الشركاء عن الشرك. Alla ni banna nin banna. من عمل عملا أشرك معه غيره تركه وشركه. Sere be ga na golle gol ɲa, an ga na fo ka fo Alla golle ke noxon do Alla bakka ya nan do ken kama ɲa toxo. Idan fil kapen ni fo xoore ya. A ga na ro gollen ta, a na golle ke su kof manti ɲa bonondi. A nan callen bonondi, a nan cumen bonondi, a nan jakkanin bonondi, a nan ɲa jahannabu dunke. An do a gollen ga na jofe Alla, lahara kota Alla tinti yan pare. Kati n ke sefe ɲani ke, n ke ma ko. Alla nti, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Alla ti nte yanpana, na fillandin ke fi ke Alla i nti yanpana. Ay me andu ko da ti ke nti yanpana. An da nda jofiya i nti yanpana maxa i na lon jahannaba. Noqu yogo a na tandanga, ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. I be ga na fillandi ke fi ke Alla tanda aljanna haramu, an toro. Maxa tampi. Hara nga na ɲa miside ŋalmami ɲa. Fili kapen ni danger ɲa, fo bure ɲa. Hara ga na ɲa miside ŋalmami ɲa, nda kara fili kapen ɲa kamma, Alla tantorono aljanna. Xada hakkilun to xay ma xadi tude, o ga ni kube ni ko xada. Fili kapen ni junubu ya, maxa kawa nga sallu be sallini. Maxa kawa nga sumu be sumi. An di nda jo falla ya, an toxo ɲani amilatun nasiba. Gol ɲaŋana tampinte xafu. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Gollu kadi ɲa xobe ɲa, fanka wurunte. An ga na jofe, an callun dan cumun dan jakka. An ɲa xenŋi de, an xo xobe ɲa ya a goro fen kammai, senge ɲa ya a goro gidin penan kamma. Fanken ga na ri an woyine a dana daga. An golle ke su bonno kundu ɲa yi. Filli kappen ne fo xoore ɲa, an kilun toxoy de. A toxoy ŋarini ku be ni ko ŋanda. Idan o tandanga, amma ri Makkanko i di tu. I di la ilaha illallah i da manantu. Xaw ku la ilaha illallah ko ra manantu no. Makkanko Abu Jahali, Abu Lahabi, Utba, Utayba. I di la ilaha illallah, i da ma nantu i bara digame ke konŋo. I ti faren da ŋa, أجعل الآلهة إلها واحدا. إن هذا لشيء عجاب. An na kemene ni ɲaana kaman baane ya ba, Muhammadu. An ke ni ke ɲa mulla, na kemene ni ɲa kaman baane kolon kotiya, na fincu kini ke ɲa i ba. Muhammadu, ke ni kawa fi ɲa koy. Parce que an ga ti la ilaha illallah, an ga ri ke kota, a wure ni a bati kamanen tono tonŋun kamma. A ga n xawna n beti. Bati kamane ni be ni ga no kun garen bati kamane ɲa i nta xawna n beti. Mais ke be ga n xaw batini tonŋun kamma ken ni Allah. Fini na ya kitte, arjaxande, karinde, wundunde, sahande, ila akhiriha suna ya kitte. Makkankon di ke famu. I ti la. O koytu nanta Allah yi no. O yi tu Allah n tagandini. O yi tu Allah n kerindini. O yi tu Allah ni a toxon xade kammen taxene, i yimme di ken tu. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن من؟ الله. An ga ni tirindi kondi kammun do ɲiɲen taga, i ti nan da kondi taga? I ti nan da Allah nda taga. I ni ke ya ko ŋa nda. An ga ni tirindi nanti, من نزل من السماء ماء, koni kamme ke yanqandini bakka kammu, narti bakka te ɲiɲe ke, koni ken deberini, i ti nan da koni Allah. Makkanko ŋa ken tu. Lakin o ku lenki o silamini. Har ke be o giri ko ŋa nda kundo kunte tu. Ayo kuma xay nanti, serun no, hadamaro munguna ŋa kun ga n kata arjexen kinni sere. I na ta ŋarjexen texiya, an na li kun na ŋarjexe ŋuɲi. Ma kiya. I an ci tinte ɲaana, an na li o na an ŋa sa. Xurane ya, sorayi Xurane noxondi. An nan kalpe ŋutu, an na keme sifawtu walla komo filli ugiya, an na ken cafa Quran, a toxon xadi xalisi ke. An ga na safe, an na guru, an na ran kalpen noxondi, maxa ken bagay de. Na ken toxo an kalpe ke noxo, an kalpen duronti toxini. Modi ke me be ga ken kinna ŋa, wallahi kotar ni dépasse nti maxa. Billahi, dépasse nti maxa. Golo 10 anti ɲaana kitte, nga ke be ko ŋa nda. Akhil karimu. Idan an kilun toxi, maxa kura ga fo lamanu ɲaana kuya. Filli kappe ɲaana an ga ke be deberini. An kilun toxi. Arjexe, o da kanda. A ga na li xa ŋa an na muruno Allah. A muru Allah. Allah na arjexe ɲurwandini an da. Akhil karim. Arjexen pe simma, maxa simma nanta arjexen da xalisi mbane. An to kun ke ɲa simma, ma kiya. O kun arjexen simma manne? Xalisi mbane. O ni ke ɲa simma. Xalisi mbane ga na ɲa maxa, o ni ke ɲa raga na nanti an ni arjexe. Xalisi ga nta maxa ya wure ni manne? Non. Arjexe ŋa ɲaana yonkin ca. An da famu? Arjexe ŋa ɲaana remu. Arjexe ŋa ɲaana nabure. Arjexe ŋa ɲaana yaxarun ciru. Arjexe ŋa ɲaana faranporay. Arjexe ŋa ɲaana yonkin ca. An ken paya, an paranpare ɲa. Alhamdulillah. Yogoy no ŋa? An ŋar ɲeŋe. Allah dan kinŋa, dan ŋar jaxati faranporay ŋa. Est-ce que an daga xo baba? An daga xo ba? Non. A dan ke ŋar jaxati faranporay ŋa. A di ke xar jaxati ŋar ɲeŋoy ŋa, a di xalsini la jiba ŋa. Alhamdulillah. Allah tiga. A di ke, a dan ke ŋar jaxati yaxarin ciru ɲa. Yaxarin cire na arjaxe ɲa de. Allah ga na kina ŋa, walla da arjaxe sire ɲa kina. Yaxarin cire ga nta maxay. An ta tunu abada, an ta torantunu ma a ga na ɲan ko be. Xa dan ke ŋar jaxari ken kina ŋa. Arjaxe ɲa de. Yogoy no ŋa ga ni kittu ŋa kita baka tel garan place. Parce que ke be ga maxay. Ke be ga maxa konpe ke. A ga bitan, a ga toron, a ga lesemandini. Yogoy no ŋa da ŋar jaxati remu. Yogoy no ŋa remmen ti ken maxa. Ke su na arjaxe ɲa. Xa maxa arjaxe ke raga bane. Nanti a toxon xadi, comment dirais-je, a toxon xadi naburen ba nan la. Ke su na yigo, ke su na arjaxen. Yonkin ca hanne arjaxen. Anta ni ndan kittunga maxa nga tella ŋarin. Yogo fay pus pus ɲaranti gilli. Makiya. Ha? A ɲimmantele joxe anga tele gunne bag. Yogo fay ke wacca. Ina rakkoru ɲarone i ga denne joxe nga gunne bange. Wali na a tanjindi. Wallahi anga ne mantu. An ɲimme na laga joxe ya, an na ŋunu mbaga, nan na siga, an na tanji. Anta ne mantunu ma watte ŋa na laga. Walla ŋa na wori sere. Tanjilla ŋa ɲimme kor busi. Manga daga docteur ɲa noxo ŋa, ga da rakkoru la ŋa, ma ga da mexe ɲawtu na ran taga di ŋa na tanji ke xili bakka. A kota na anga yonkin ca hanna fantunu, anga tunu janka nanti, nan daga tanji ti ɲimme, xeeri ɲaana, alhamdulillah, nema xoore ɲa fay. Idan, kusur arjaxu ɲa. Idan xa arjaxe kono muruna Allah. Xota ganari, leseme ganari, tampi yugono kita ono arjaxe ke murunu, ono murunu Allah ya. Maxa muru sere. Maxa muru hadamaremme. Maxa muru modin talibe. A muru Allah. Allah ni arjaxandanan po xoore. A muru Allah. Idan, gelli a ga na ɲa sasa, a do xursinde. A xa ke fini Allah mbattu ɲa, betiye ɲa. O nda ɲi xursini, o xursindini ko danŋa Allah. An na wase xursindini fotana da. An na daga modin noqu, a na tanca da xanni sellinga maɲa. A da hakkilin toxo ke de, wattenga ni beraga. Wattenga lesme moxo su ya. Maxa daga modin talibe noqu an ga lakuta. Nga kebe ko ŋanda. An nan duna bonondi, nan na lahara bonondi. Wallahi, an da nda jofe Allah, Allah nti yampana maxa. Billahi. An da ga jofe Allah su, Allah nti yampana maxa. I na ta n ca da xanni sellinga maɲa, an ca da xanni jexeɲa, an ca da xanni kiya, an ga kebe kerni, jinna ɲani de, an na karni jinna ɲa da. Xo sere be jinna ŋa tenŋa ŋa. Allah dan jaribi, na shaytanu ɲa xayan. An ga na daga modin taliben noqu, a dan shaytane ke, jinna be a daga golɲaŋa dome. Ken ɲa dan shaytane paga kontaran ciɲene mena handi. An na dunŋe ti kenŋa. Kontara ke a yani a hajun ne fareɲa. An xa na ti a, xo mo soninko tawhidi ke o nta tu. An ke ke mu daga fu bure mene, n ke daga furin nan jare bana. Jare ke, ntan kalla. Jare an kalla. Farenti tadawaw ya ibadallahi wala tadawaw bil harami. Xa jare Allah komo. Xa maxa jare ti harami. Fo su gena harame ɲa wara, maxa sere burun terinka. Kati jare kunduwa, kati jare kunduwa, kati jare kunduwa. Jare ke an nan kara, an nan laɲi du kane. Allah nan takke bonondi. An ga salli su sallini xa fuɲan. Barajen tay. Parce que filli kapana ɲana. Ma ko de. Allah ando ko. Qur'ane noxondi. An ga na jofi ke Allah, ando ke golle ya ga jofi Allah tinti yampana maxa. A woren ni xursinden ɲan xaw ɲana Allah bane da, قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Muhammada ko, an na tin calle, a din cume, a din xurusindu, a su ɲana Allah bane ko fumante ɲa da, anta ɲana fotana dan Allah dangiyen pat. Idan, an kilun to xanɲimme. Nan daga kattey doma, nan daga katte modin talibe, a na ke debe randa, an kilun to xayda. Idan filli kappe o de kanda, a ga ɲaxami gollen cuwani bonondini. Ken xa gebe no o gollu kono xonti. Parce que o kuma xayi, a ɲa xo kuma xo fo bure fe. Nan tanŋutu nan daga sagata, an ga ɲini kebe yimme be ga gollin soro kudanŋa, debe ŋal mami ɲani, debe modi ɲani. A faga modin talba xun deber na ga safandi soron da, nda du tana ile telle salli ta xayi xadi. A sallen teregeni de, mon talbe ke a sallen teregeni. Xabiri ga salli na falla xa sallun teregeni. Parce que modin talibin ni kafirin. Kafirin sallen teregeni ya. La. O ga tanda mon talibe ken, mon talibe kebe do shaytanu nga gol ɲanga domi. Mon talibe kebe soninko nga tina xadi benti xenne. Ke be ga ti nan danga ŋa na tan, ŋa ni n kitte ke no ra ŋa na tan danga kundu. An kalla. An ɲi debe ŋalmaminin xayani. Debe modin xayani, a yan xutuban xaranga soron kani. A yan callini soron kani. Soron ŋa na kara yani wanqini, a yan callini furun xa kamma. Debe ŋalmami an ɲi na a yan modin talibe ke xa. Soninkon ti talibo ɲande ko nanti, debugumen ga na ɲa bato, fey foy worini. A? Debugumen ga na ɲa bato, fey foy worini. A yanti worini. A wuren debugumen ɲimme ga na ɲa fayana ɲa. Fey foy worini. An taxa bakka. Debe ŋalmami ɲimme ya ga ɲa modin talibe. Tawhidi ko ŋini ken debe ya. A? Anta ko ŋini ken debe. Awa an ŋa ɲini debu ku fo gebe Soninkan debu ku an ŋa ɲini, e almamini ku modin talibo ɲa. Safandano ɲa. Akhil karim. A haramun te ɲande. Ay me sallente dangina toroke. Ay me bane sallente dangina toroke, a sallente regen. A yan payindini debu dunkonda, an na daga noqu an canko fo n canko. An na ta na fayi anda. An lemmen pa tele terende. A na terende ke killen payi anda. A xa na manjarun coxonda ni jurumi. Mana korosu ŋutu a na tiye fayindini. Walla a na Qur'ane wuɲa a na tiye fayindini. Mana nonen kara a na tiye fayindini. Walla a na tanda ŋa nan daga yille ŋa na kare ga na kebe wara gar nante fofo walla. Xenxena ma gabe ŋa ra torondo. Anta harbane walla. Anta fofo walla. Ay me toru ku fayda. A ɲa xa ɲa nan toru. A? No, a ya xen ti toro. An ga daga fayindi kebe no kutana an gollum pay. Walla nan killen pay, an ga mulla nan daga Europe, nan Europe killen pay. He, an ke kille, ke labanti ɲan cer, nger kebe wori. A labanti ɲan cer, a garra ma fofo wori. An mulli nan xalsin koy. An ke kille nger ke wori moxo be. Mexla mane xa, sugundigen cedexi. Nek sugundi xulle, a sedexi. Gella nga na fayinda, an na xalsin baga, a xalsin ma ke, an na kinin ke, mella sadaxa ke bagandi. A kiney. A kiney. An na sugundige ke, an da ga na, an na arti ɲimme an karni. A ga ɲan sado be ni ɲimme an da ber, no fo xaranga kamma a kiney. A di kanya faga katta. Ina tiye ɲiga, ina duguta. Ina ntoxo. Axi yogo do mesan xayne katinga. Nanti di i daga sere yogo no ko killen xoti ma xay. Ti ina sadaxa bagandi jaxandige, ina kenya bagandi sadaxa do 10000. I di jaxandige baganda danga sadaxa nga. I da xalsin xa kiney, ata har sey kor visan ke tey gana xiran mo ko tari nan tanga kalno taxno. Adan tiye nga diga duguta, an 10000. A digiro ma korone ɲa, a do yaqqe nga diga. I dan tiye ɲa sos. Dulle ɲa ɲi ya kota. Foy men tima. Akhil karim. Idan kendi man kilon to xanyemme. Dur xoto. Finu kugu xoto moxo su, a muru Allah. Fingu xotan kammay moxo su, a muru Allah. Maxa muru sere. Angi lismi moxo su ya, maxa muru sere. A muru Allah. An nan no way muru aya, a banen no way ke deberni. Hadamare meranti no way ke da. An na mure. A bane na su deberni. A ga ɲa moxo su. An na muru Allah. Allah ni no way ɲana hadamare meranti no way da. Idan, ay kapay o ga kebe xilli, al istighatha, na laxara xase. Laxara xase, ya laxara xase na kat Allah. Wal isti'adha do tangay muri, nan tangay muri, an tangay muri ni bakka Allah. O ku lenki o ga na ni mulla na seren na tangay muri. Khususan no ga na ni kakurun bonde beri ni, a na muko kambulle. Kambulle. An na daga modin no kana safanda. Walla an na daga i na tandanga a bullen ni kiya, a bullen ni kiya. Fili kape ɲande. Tanga ma de beri ka ke feyunga. Fili kape ɲande, farende bullen kino e bulle. Farende kino i nanti. I be ga na ɲi rutun ka kurumba. Diga muyino an na kunko, an ga na kunko. Fofo ntan torono. An na xusto kuma xara men, an ga ma xara kontan na ma xara. Ke di xara ngebi ya tirni. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Kon karne ke tanga. Ha? Ser suruntu duna, an silami ɲaga an ga ti tinkirante ke tangan. Haro ya har kasu ɲere ke tangan. Parce que an ɲini sugun tanga. Lasan haw sugu kan ɲini di tanga. Dembe tanja sugu i di tanga. Kome janka sugu i di tanga i duguta. An ga na ɲi sasa ga gollo ke ta do suge ɲa fay me a do suge. Suge ke tellement minute ni maname. Ken ta har fe utamma. Ha? Walla digan kafuni. Ŋunan kafuni. A ɲi nin kollo ku fakkan ke. Ke, har kota su kalima bani, an na tangana. Parce que o ma ɲa duda sobe. O ma ɲa duda sobe ɲa de. Faren de ko da an ga na ɲankana dingira, tanna ke duwawu xara. Se fofo ntan torono manga ngir baka ken dingira. A jinna fe, a kattinte fe, a harbani fe. Fofo ntan torono. Fo su gan tege foɲa. A wose, an ga na ɲa an kam mpeyen taxundini, an kam fondation taxundini, an nan cigi kake noxo, an na xara, an na a xara jinga, an na joxu dan kan noxo ŋa ɲeme. Seytane ran tan torono, an ga na ɲi yankana kake an da tege, an ga na ɲi rono, an ga yillene kake noxondi, an na xara hadi, a ɲeme. Seytane ran tan torono. Idan doroxoto. Fo su gani fili kappe ɲa yi, an na wara. A toxonon de. Idan fini ngi ɲa xama maxa yi moxo su wa ɲa ti Alla, maxa daga mu awu hadamarenme. Modin talibe ke, maxa daga katte. O ti xana kuɲa wara. Xadi wara ya, o ga kebe kon xada, inti mullo o ni ko xada. O ga kebe kon xada nga, inti mullo o ni ko, i ti no ni kiliyani ɲa xata. Xa wallahi nga kebe kon nda yani sahaba. An ga ma wara, an ga na jo falla, sallu be nan gi deber nan talle ken teregen. Farenti sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafan aw kahina. Serebe ndari katte fayindana, ma gijan kattana. An daga an tante lala kadun jaga bani ya ta. Ati tan daga te bito Allah an tan callu laga. Kaso ado bito tammi an callun teregen. فإن صدقه بما قال فقد كفر بما أنزل على محمد. Gellanga na tongon da gari ke be kanga tu wallahi tarawale dikko. He, kuni gollun tu amene. Ha? Jara. An tu yan montal boko kufe, o kufe. Ha? Jara. Ani gollen tu amene. He, Allah akbar. Ido kulbel kundan ko. Ini tu amene konnate. Ini gollen tu amene. Wallahi ar xara fabe ɲa maxa. Ar xara kisime ɲa maxa. Nta xa kisima montal baka sonya. Ha? A ɲi xara kisime ɲa maxa, ar to mene. A ti an kafira wuti kebe gi yanqa Muhammadu kamma. Mane yanqa Muhammadu kamma? Ha? Qur'ani. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب. Ha? إلا الله. Muhammad a ko. Nanti sere sunte fo muxunten tu kammun do ɲiɲen noxo gafete Allah. An ke ŋa na ti modin talbe ŋa fo muxunten tu, an meta lar gare ɲa ko. Ha? Allah ti faren da ko. Nanti fofunte fo muxunte tu kammun do ɲiɲen noxo gafeti ke Allah. An ke nti nke fo muxunten tu, an awre na manne? Allah ma? Allah mu tongu ko. أأنتم أعلم أم الله؟ Yala xa ku ɲan tuba walla Allah ntu? Allah ntu. Idan, ay be ga na daga katte, nan ta gere kebe ko tongu ɲani, a gere kebe ko tongu ɲani, keke, ay min me fay ke. A gere ko mo be kundu ɲani, an kafira tu Qur'ani. Mon talben ta harbani to, anta fo mo kun ta harbani sutu. Imagination ni ɲanta gi imaginer ne. Ay go na go mu sawaba, ay go na wase gemme sahaba. Ay go na ɲa tongu, ay go na ɲa gare. Tongu kebe a ga ko mo maxasi malantanu tu, anta fofo to, anda sumbana. Ado jinna ɲangol ɲanga dome. Seytane. Ari jinna ke men to fo mo kunta to a garda. Jinna ke no xam moxo ɲa. Tege fo ɲa no xam moxo. A xenqene a xo anga xenqene. A minni a xo anga minni. A mungunuwa. Ganno ku ɲa mukunanti jinna. Kebe ga dangi anta to xa kebe gare na kat. Gare ɲa. Anta tu. Nabillahi Suleyman a fatiya gi i do kon kamma. Jinna nin do golle ngame Allah ti أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا. أكمل أنت. Anya hizben. ما لبثوا. Anke. ما لبثوا غير ساعة. ما لبثوا في العذاب المهين. Ha? أن لو كانوا يعلمون الغيب. Jinna ni ku ganyi ga fi muxuntentu. Suleyman kara. A kara a ga dokkon kamma, a fure. A ga tugani dokkon kamma. Jinna nin do golle game, kuna daga kanŋen bagandi, na daga xalisi xullen bagandi, do tagande ngama, ken do wure do golle ngame. Sulemani ga fure nga taxuno, parce que i kanneya. I kanneya. In simmana biranti ɲa fay taxuno. I kungana tu nanti Sulemani kare, i gol ɲanga. Xayintetu, jinna nin tetu. Gare ɲande, jinna nte fo muxuntetu, par tetantetu a gar. Anta fofoto. Comme Allah di sembe yugo ari ita ma kello kuya. Ar jowoyi yugo ri ama ken jowoyi ro kuya. I kulla gilli taf taf ana daga Faransi sasa na ileri. Ngera idanga. I kulla i na taftafi na jogi me kame na daga ma kammu. Alla da ken jogo yilliya, a da ken kudra liya, xa ma ken lo kuya. Xa anta fo muxunte to, anta fo fotu. A garna. Anta fo fotu. Alla ti ganni fo muxunten tu, gampi me ɲi wuccunu yangan xate noxondi, roxoye yangan xate. Parce que roxonto ɲani. Sileman ɲi rono xaruɲa, a gi rono kosonŋa, ni katu. Jinnani, ni katu ni xurba. I golɲa, nan golɲa, nan golɲa. Alla ga mulla i na tuyindi jinnani ŋa nanti no xanta fotu. Komo ɲana xayta, simple komo ana xay. A ga mulla i na tuyindi ya nanti Sileman kara. A di fiye ɲa ɲameri kebe ga solle ɲigana xatin manne. Xase. Na Silemanu dokko ɲiga bakka wori ma dokko ke ga ɲemene dokkon xose Silemanu xoto. No ɲani gertu nanti Silemanu a kara. Ah, jax Silemanu kara. I su. I daga. I murti. Ah, parce que i ma ɲa tu nanti a kara. Tammana me sine do golle ngame kiyen do boro Silemanu a kara. An ke nati jinna nga fo mugunte tu. Anta fofo ta garna. I jinnani ku garna, i yimme garna, inta fo moxonte, inta harbani sutu. Inta fo moxonte sutu. Idan Alla ndo ko Qur'ani noxondi. Nanti Muhammada ko, anna ko tege foninda. Nanti komentono, malaika negeni, ma jinna geni, ma hadmere megeni, a ga kammunya, ma ga ɲiɲen, a ga fo moxonten tu nke Alla dangi yem palle, nke Alla na sutu. Ɲana fo moxonten tu. Ke ɲa ranki. Idan, nan tan xoro nan daga noqu tana finin payanda. Ha? A nan pinin pay. Maxa totini wallahi a siro, a siro. I yanga maxa jofere a meɲi gemme. Xangu jofere bana alhamdulillah a siro. Inshallah finin gemme. Lembure. Garna. Manen ciro. I bono, i musiro. I bono. Ndo xirse go ɲi masala nga xirse ke wut a fati. A ti ganni galani telle Faranci, nti mullanna kebe ga fe ke deberne, nti mullanna nkore kato fofo, na su muxundini a keta. A kama, anono, ana fini ɲa deberne, na tina ŋoxi kamma ina ke debere. A ti gana daga golle ke xod nonge, an tin xo angidi sisiya. Inda daga moyinte. A te tayigu ke i ga daga i ga jofe. A ga ri jinin kine i ga di wanqi, i ga wanqi, wanqa torun kam, a terun kam, i ga jofe Faranci. A ti suralle mundi raga ni katu mini toron kutu. Ar toro ke koy nga wallahi ni mana toro ke wara. I di katu mini toron kutu. Yo xase ke. A ɲi xili l'homme de plus rapide. Ɲa ɲi tella farunde be. O gere me ɲi jamane. A ti di katu a mini toron kutu lemmen toron pay. A ga bakka debe ben ta ben toron ko. Xa lakin a soro ngeni mugu. A ga diga me ke ko nga kota soro yugo ni taxono. Ke toxo be ngeni kanda kundu de. L'homme de plus rapide. An ga na soron tirindi tu nanti ko ɲa, an ko ɲa. Ɲa ɲi tella hajju ne be. A ta fay. A ti ke nga ngi bogu ngeri. A nga mullu nan daga. A ti yo, n patelle, n ga na ri dimmambe, n ga na ri a toxon xado na sereme. A ti gelli gere xirinda fana xirin ke daga taxu fen noxo ɲa, oton noxo. A gere a ti nda ti kati fulane bogo nan sereme, ki ti yo, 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 basunte. Duwawunu ku beni ga no i kono nta sebo. I kono nta, n ga moxo ben din place la, lanta bakki i kono nta. A ti gi daga sina, Allah da xir xori ni di fo, i di gol ɲanti la xisre kita na gol ɲa na a ton xar fo siri. Idan an kilun to xanɲi. Fini nalla maxa inta sere maxa. Sere ranta fo kinni sere. Sere ranta sere xibaru fayna ga fo ko ngana ti keni ke, keni ke. Ay menti xibaruntu. Ha? A ga kebe ga no xumbene antetu. Mon taliben ka, a ga kebe ga no xumbene, xumbene yara kata. An ga to fa giri yara kata fanake. Mais xumbene a ga kebe ga no antetu. Hara ga na ɲa, mon talibe be ka programme ɲa ga ye, lenki taxaye xumbene same, lenki taxaye xumbene same, lenki xar taxaye ɲa soro, an ga to xumbene same ɲa xaw sorene. Ma ke ya fe. Walla lenki xar same ɲa soro, xumbene taxaye ɲa xaw sorene. Xado ke programme an to xumbene taxaye ɲa sorene. Bon, ille nga na kerene mukko xore na ra xay. Mon talibe ke ma simma nan tayirini, a ma tu nan tayirini mukke keri wara kamma. Ay taxayin torno ba. Ha? An man debar. Ha? An faraxunu. Man faraxuna. Pourtant dara xa ma tu nanti sere ɲa fayirin katti. Daro a ma tu nanti a to hon kadi lenko sabe ɲa yiga. A ma tu. Bon, kem ti programme ti kenya nan ken debarum bayini ti Wallahi, an pinu ku ga moxo be i texinto ɲani, an pinu ku, an ga na ri katti hari n ke ya, an ga ni n terindi, n ga mul nan kallu ɲigandi ke ya ko ŋa nan de. N ke daga gunnen ŋa, gunnen xotin maxa yi, finin xotin maxa yi. Wallahi, n ke, an xoy gedin citiya, li an nin xibarun payi, fi duro fet ke. N ke, montani be. An ga na jo fatinen da, wallahi. N ke. Subhanallah. An ke fi duro fet ke. N ga ke be ko ŋa nda ŋa. Ke ɲimme soro ɲa. Ser deppe go ino ŋa. An de kan qabila wala ser deppe gande. Amu xura amu fina. Kan qabila no sere go na ga mu xura ga mu fina. Ha? No, ke xa an cire ɲa na mulato. Amalato, ke na ɲimme sere ɲa. An ga na daga, an ga na, na xunna xullando soron naxa. An nan dan cumpunkutu. Na xana xalla tondi. Nda ma kongo, i do mu sere go xallen payini. I do mu sere go xallen payini. O kara. O kara. I di yogo xalle ɲa fay. N ki lu ŋayi. A go mo bali ɲa. Ya hambadu nga gilli bali ŋa. I da kamango mu kille xay kun si mana nanti ntumul na fiye go ko. Wala. A di yogo xalle ŋutera, daga yogo xalle ŋutera, daga yogo xalle, a ga ri kube no ntumul na fofo toxon ko. Toru ɲani terinka. Xa n ga na du ti be ga mulla na labata, xa ku be ga xa ni n tirindi na labana. Ken kama n gida ɲaxaru n giri daga modin taliben noxu debe yogo jamane yogo. Har jamane ke be ga noxu ken pe de daga jamane tana debe yogo nan daga modin talibe ke noxu nan tana xibaru n payi danga i gida ɲigon xallen goro noxu be. I daga fayi gedi fayi he. A ti ke sere be gedi kewtu. A kamannu kunduwa, a din kaɲani, anu kunda tagumance bane kuntu kunko ŋana kota ray tuyi. Anu kundu, anu kundu. I gari do ŋunu ŋuni yengeme, do ŋunu ŋuni yengeme. I da digame ke mullin peyindi, an ga na sigi tungoro kamma tang ɲiɲi maxan cefen. Hakile la ke ŋutu. Ha? Xay tungoronto. An na sigi tungoron kamma tang ɲiɲi maxan cefen. I da digame ke ko sere ke tuwalle mayo goda men ɲaga na daga ti yigo. I ti kati fulani ke fe a ɲandu wutu. Kati do kati andu ko. A kan mo sefe. I gari fayana laga debe yogo yi. I daga dabate i do yokku ngari yani he, a tini ken kamallono barma fakka ɲano xonde na bi. Sikkano ɲampungu ta xa. A fa gidi na xankutu. Pourtant sumpu bane ɲani ntumulle na ko kebe mebe gina. Mun talbe kiri gare ɲakunta. A di xalisi ɲiga, a di sumpunkutu. A da hakkilun to xaymi. Xadi numéro ni ku burxa bakka xa téléphone ni. Xadi burxa bakkiya. Garanto ɲa. Xadi burxa bakkey harami gano ɲa. Allah xonno ɲande. Allah xonno ɲa. I gan kata foda inti kalla. I gan kata foda inti kalla me kalla. Daga dangaju. A burxa bakkey. Xotanga nan kita muru Allah, nar jexe muru Allah. Tuge Allah kamma, ande foy gwa debere Allah yi, a ga dangar je xolla ga gadi siti. Silami, ande foy gwa ɲangay. Ay mullan nan cimme, an nan ŋaqilen to xanyeme. Ken do ranke ngalla kutana. An mullan ne Allah ni arjaxin kina, an xat silami ɲananga. A ni arjaxin jurumini kafiri ɲa kamma, kebe ga dalla kuta kafiri ngeni xumbene takkena wase ɲana ada. Xa silami la. An tanke marsana, a nan ke lixini, a nan bitta, a nan cimmandi dan ɲimme, nan ta tasiyo. Silami ɲananga de. Ande foy gwa deberi. Fo ku geni ke baraw ɲana, an na tu walla na wasa tunu. Haqqati lixi yunga nan ke tan ɲimme nan ta xan nan kalandiri yengutu an na fay. Ndi manne ko lenki, ndi manne deberi lenki. Ndi manne deberi daru, ndi manne deberi daru me, ndi manne ko daru, ndi manne ko daru me, ke xaso noxondi, ndi manne do manne ko. Wallahi, an ga na taxu na ken kalandiriye wututa. An ɲimme tu na ngiri kebe ɲanga Allah, nimisi bakkey. Allah wo folla ko ŋuɲi nan kani. Xa adamare me montal be. An ki don to han ɲimme. Allah nti dungene. Anti dungene na ken deberi na filla, na fillandin ke fay. Allah nti dungene, ana toro na filli kapana, an ga na jofa Allah. Ando golle sugu jofe Allah, ando golle sugu jofe na su bonondini. Hari ken ga na ɲa malaikan tinteɲa, har anda ɲa annabi ɲin tinteɲa. Maxa ke fay. An mu ko kudo ruhani malaikan nu ɲangol ɲanga dome. Mon talibu kan mu ko do ruhani malaikan nu ɲangol ɲanga dome. Malaikan nen tono a toxo ngana ruhani yeni gare ɲa. Shaytanu ɲani de. Jinnan shaytanu ɲani. Zanzarayin, Dandalayin, Samarus, a toxon xadi, mungu do feyunga. Ku jinnan toxo xoro, an ga na daga ismullahi al-a'zam, an ga telle kita toxo ku ɲi dono. Ini ku ɲa xilli. Ti ruhane. Ruhane malaika nun tolonde. Malaika nu Allah ti manne, لا يعصون الله ما أمرهم. Malaika nu kun ta Allah kutana, kebe Allah ga ti na debere. Malaika nu kun ta Allah kutana. Allah mi taga tu kutanne. Har fonne. Ti ruhane malaika nu ɲana. Malaika nun tola to ngono ruhaniye ni. Jinnan ceytan malaika nu ɲani do kunɲan, a ton kan jinnan ceytan malaika. Jinnan ceytan nu ɲani diga golɲanga dome. Malaika nefe. Malaika nen ta Allah kutana. Malaika nen ta Allah xose deberni. Malaika nen ti ken deber. I do seytanu ko an golɲanga dome. Jinnani. I xursindin kunɲana. Kunɲantini daga Qur'ani ŋutu an na boxu an na ro joxen noxo. Kamini kebe gan kittenga. I na tan na boxu an na bulu joxenga. Kota sanna daga siga kamma an na busi. A kamma. Ko an ga kebe murnu jinna kena deberanda. Selami ɲani ke. Ha? An ga kebe murnu jinna kena deberanda. Ma Qur'ani ke an ga na safa nan na sabati a toxon kadi yaxare illa dan fare. Mangana safanti dawa kebe, dawa ke, an na busille, an na xurolle, walla an na ladan parelle, an na ɲaxami, an na Qur'ani ke safate. Ken silami. Silam fe. Xala to bakkiya kafir ni ɲa. Ngon talbe. Allah ganna o tangiya. An ta xawa, o nan duwi da hari nda kara. An ta xawa de. Haram da debe ngalma minya. Haram da debe ngalma minya. Idan. Kemenenti, وأن المساجد لله. Misidu Allah fo. فلا تدعوا مع الله أحدا. Xa maxa yembane xiri kefini Allah. Misidu Allah fo. Xar woni. وأن المساجد لله. Misidu Allah fo. A ti lillahi, lamul milkiya ɲani. Miside, debugume fofe. Miside, almami fofe. Miside, mange fofe. Miside, salli xillana fofe. Miside ko foni? Allah. Allah foni miside. An ga na miside ke taga tan xalisi ɲagu dugu tabana bugan xallaxu. An cogon taxa koŋini misiden noxo. Almamin nati ke tawhidin cefenti koŋini yere. Kawanden ti ɲano ku miside, xo a ga ɲana debu yogoni moxo be. Almamin nati serente kawandini yere, serente Allah to xo koŋo yere. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في إيه؟ خرابها. Ko xan toɲoŋunte sere. Manna ko moxo tana sere sun toɲo a gan toɲoŋunte serenŋa. Denante sere ke be gede soron kaba Allah misidu. Sere be gede folla kuɲa texe nante serente kawandini ke miside. Maxati miside an na ta ɲugun kompe. A boga Allah ken xallahu. An ɲugun kompe ɲani, an ɲaxen kompe ɲani, an ɲaxen kompe, maɲon kompe ɲani. Sogo be ga liganda ke ɲa ɲanno. Mais Allah ka Allah sogo ɲa xaw ɲanno ŋa. Almami sogon tono. Sine go wuccen dalla, debe yegoyi, walla capital yego. Dakar wani. Dakar wa, nan kosa kuduba. Soninko miside. Li miside ke ngari, a kota Cheikh Abdallah Ba rahimahullah, o yan xanna tafsirin debe. Ameri. Ameri ya kota. Nke daga miside ke fene fene. Nga telle presque 40 minutes me toxo i do salli xillen naxa. Ndaga ta. A kamangeri, i di sallen ɲimme xiri i na fila toxo na ngiri bane. I ga gilli a na kama ken xati miside ke follaqe yogo wodi bannani ɲambakati ken pollaqe. Follaqe yogo ɲinonga. Bannani ɲambakati ken pollaqe. Serente baka, miskina de bakati non de. Bannani pollaqe ɲaɲino. Xa wacca ndu wori de kara i de begay. A ro ti ken pollaqe yari ya geda dinni taxunate. Ba girinti ngilin talme. A tan place fete yere, ntin place ne men. A ti yere fe, nti yere fe tan ɲugon kompe de. Nkene diga men poko xacin na jaba nga masa hasiri. Nti yere fe tan ɲugon kompe. Yere fe tanka. Nga ɲanka ɲa nati nangiri yere fe tin place ntan to xa yere Allah ka ɲa. Anga kane mulalin feniya. Ndin karan kati bakke. A siga toxo a ga ɲa ba, an ku digam kongo ba, a ga nta ga ɲa ba, i manti nan do yeran xawalli. Ba i fata kono ser, i kubeni ga barake no ser su korto ngun ko nga kota. I su taxo. Yigo yigo yini no, mpaba men jange ɲa ɲa, men ɲin, an tintu yimme. Finga dange ane, o ger masala do me, na to xonko, Samba Konate Jawaranke ɲani. Mo sere woranga tongu ko direct, anga ke yigo bak. Samba Konate. Fo xumantiya. Sin xenge be ɲani, Jawaranke ɲani, Samba Konate. Rahimahullah, Allah ga na hinne. Tongunte. A kota butu a kiɲe moxo yogo xa ma sefe. A biti fillandi, a fey fillandi, ncondo me ke kawa. Nke ke, a toxon xade, o salli, ko salli nke bogu. Parce que tafsir nda na mari. Cheikh Haruna Samassa rahimahullah, a yan xawrina kota, ken no karan ke ɲa. A yan xawrina kota, xa ga tafsir ndeberini, a xa meri. A ga meri, Bashir Ba a xostindanga na bayan ndeberi katti futuro ndo soxfonna. Jawaranke ɲana xa. A kota ntaxu, sez ke kamande bayan ndeberin kilunge hadise ke, Jibril hadise kiyani, بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل. Hadise ke o xempe, a toxon xadi فأنى يستجاب له. A toxon xadi, فعجبنا له يسأل ويصدقه. O sigere a kota. Waxtinde busoy. O gu duguta Samba Konate rahimahullah, Allah ga na hinni susu ko mante. Parce que su fati sasa, Allah ga na hinni. A gira siga ti kati fulana ti, a tan kenyanti ke danga place fetira, ta gar kube ko Allah kume ko ngere. Na kota na yigo ke wanqi siri. Ma yagundi laga, o gu bogu. Nga tellari, a daga nkane kutu kille. A sigi nkana ti, ba min nan kintin ke bakka, nken balun ke. A tan toxon tin toxon ni kati fulana, a tan jammun ti Traoré. A ti Traoré. A tan pabu toxon ti Malik Traoré, a me dinga. A ti ndam paba ɲi dingira bani Kongo. Malik remme ɲana, nti Malik remme. Mpali remme ɲana, nti mpali remme ɲani. Malik do mpali an saxe fa. Yigo ke, masha Allah. Gelli ke o do metu wa, masha Allah. Dorey do fe bani anta. Na tongun ko ma me wa. Gelli ke, alhamdulillah. Idan misidi Allah fo ni sere fo fe. Sere fo fe de. Allah miside. Ta xore xenti sere maxa miside. Sogon tam maxa miside. An cogon ɲaŋurni miside noxo anta ɲana. Allah sogon ɲaŋurni miside. Allah digame, Allah toxo, ken ɲankungeni miside, faren toxo ɲankungeni miside. Nin ke toxo ke miside kawanden ti ɲana. Maxa ti nin ke toxo ke miside, an na ti nin ke toxo ke xamban kompe kawanden ti ɲana. A ko na ti xamban kompe. Nin ke toxo, a toxon xadi, nke kompolle mene ko kawanden ti ɲana. Ken ko. Xa nin ke toxo ke miside. Miside fe de. Parce que misiden da Allah xalle ɲa, Allah sogo ɲaŋurnu no. Kebe ga gemmalle, ken ɲankongini misiden no. Pa kebe ga gemme debgume, pa kebe ga gemme almami. Debu yogoni mullanna fo ɲa ko kebe ga gemme debgume. Walla kebe ga gemme almami. Angiri ko senta, an kenta kawandi na kawanden ta ɲan misidu. Aha. Kawandin dana, ni somme ɲa ko haqqati. Haqqata nan ka sommen ko makiya fe. Qur'anen kundu ɲa de. Qur'anen nin ke sommen ko, wa nan ka sommen ko. Qur'ane ga yanqa kebe kamma da sommen ko, ma sommen ko. Ha? عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى. Digame ke yanqa ko kamma. Fare, jelgi ko ko ha jelgi. Fare, Allah ko ha jelgi, na fa fare ɲa jelgi. Adi jelgi ke ha illa yanqandi ko kamma, di yanqanda ya kamma. Nan tana ɲilla ko soro kadan. A kornan ke ɲama xallen ko, walla kornan paba xalle ɲa ko. Ha? A korna ma xalle ɲa ko, walla korna paba xalle ɲa ko, walla korna ɲa xallen ko. Ar seren xallen ko kebe gam pasa ma dam papa. Idan dina nuku da mata, a to xadin ke, kentu ko ngini, kentu ko ngini, idi kuwa, i gana go banga te ko tabanat, alhamdulillah. Ndi sere kita di ngaten ko jara dini mande. Ala, o kunti kenga de. Idan وأن المساجد, misidu betirego, لله, Allah foni, ina Allah da. Sere xalle fe, sere sogon turna noxondi, haranga na milliard ni ɲari, anga na million ni ɲari. An po fe. فلا تدعوا مع الله أحدا. Xamma xa yembane xiri ke fini Allah. Waxti ngar busoy. O danga sikiyere, Allah ganna hammini ndo hajuni njara. Nisima kiyani darsu legerenga, ma Allah ganna son xason dangindi. Allah ga no beti laga, Allah ga nto tampe ndaga funga. Walla ɲagana o ga kota kebe tente munu. Allah ganna a jofandoya. O gana jofay, o na a sumi sumen po xalsinte Allah danga. O na nafilanin calli, nafilanin po xalsinte Allah danga. Na sadakanin bagande, sadakanin po xalsinte Allah danga. Alla no tanga du ko inta xun, Alla no gollunya khalisan li wajhi. Walla ɲagana duna xeerin do lahar xeerin Alla ga na kinoy. Walla ɲagana xota ga serbe kamma, lesme ga serbe kamma, tampi ga serbe kamma, gollin pin xota, kayitin pin xota, yaxun pin xota, jidan xota, ya Rabbin kama, Alla ino wondini, an ganna na wondi. An ganna hamminin do hajunin jara, an ganna haju xoton ta kitanti yommo nga, an ganni ɲomu, an ganni hajunin jara. An na wosey ɲa, an na tange ɲa, an na tuwaxu mun nafante kini xara lemmo nga. An na jida ɲa, jidan bal gumun danga, an na kande ɲa, sankunton danga. An na wurge ɲa usu ko mantonda, an ganto posini ku durun toxo. Alla an ganto posini durun toxo, an ganna halale na bure kinoy. An ganta banan xalle kinoy, an ganta sumpukutu na bure kinoy. An na hinno sarando xara moxoni be ni gudago kane, ku wini go maxa biranta xo, an ganno de su wini putu. Na lagar moxo sere ɲa ŋo di su ko mantonda nga. أخيرا أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب والخطيئة إنه هو الغفور الرحيم.